योऽन्तः प्रविश्य मम वाचमिमां प्रसुप्तां सञ्जीवयत्यखिलशक्तिधरः स्वधाम्ना अन्यांश्च हस्तचरणश्रवणत्वगादीन् प्राणान्नमो भगवते पुरुषाय तुभ्यम्. Yaha antaha yontaha because of sandhi. Visarga changes to upadhmaniya. Pravishya yontaf pravishya because of sandhi. Mama vacham imam. Vacham imam prasuptam sanjeevayati. Akhila shakti dharaha is a compound word. Akhila khas mahapranaha. Dharaha dhas mahapranaha. Sanjeevayat yakhila shakti dharaha because of sandhi. Visarga changes to su there. Swadhamna is a compound word. Dhas mahapranaha. Sanjeevayat yakhila shakti dharas swadhamna because of sandhi. Anyana cha. It becomes anyamscha because of sandhi. Hasta charana shravana twak. Ku changes to gu. Adin. Hasta charana shravana twagadin is a compound word. Pranan namaha becomes namo because of sandhi. So it is pranan namo because of sandhi. Bhagavate bha mahapranaha. Purushaya tubhyam bhas mahapranaha. Yontaf pravishya mama vachamimam prasuptam sanjeevayatyakhilashaktiधरस्वधाम्ना अन्यांश्च हस्तचरणश्रवणत्वगादीन् प्राणान्नमो भगवते पुरुषाय तुभ्यम्. यं प्रव्रजन्तमनुपेतमपेतकृत्यं द्वैपायनो विरहकातर आजुहाव पुत्रेति तन्मयतया तरवोऽभिनेदुः तं सर्वभूतहृदयं मुनिमानतोऽस्मि. यं प्रव्रजन्तम् अनुपेतं प्रव्रजन्तमनुपेतम् अनुपेतम् अपेतकृत्यम् अनुपेतमपेतकृत्यम्. Apetakrityam is a compound word. Dvaipayanaha becomes Dvaipayano because of sandhi. Virahakataraha is a compound word. Visarga is dropped because of sandhi. Ajuhava. Putra iti. Putreti because of sandhi. Tanmayataya. Taravaha. Abhineduhu bhas mahapranaha. Taravobhineduhu because of sandhi. Tam sarvabhuta hridayam is a compound word. Bhas mahapranaha. Munim anataha. Munimanataha asmi. Anatosmi because of sandhi. Yam pravrajantamanopetamapeta द्वैपायनो विरहकातर आजुहाव पुत्रेति तन्मयतया तरवोऽभिनेदुः तं सर्वभूतहृदयं मुनिमानतोऽस्मि. यस्वानुभावमखिलश्रुतिसारमेकम् अध्यात्मदीपमतितितीर्षतां तमोन्धं संसारिणां करुणयाः पुराणगुह्यं तं व्याससूनुमुपयामि गुरुं मुनीनाम्. यः visarga changes to su there. Swa anubhava. Swanubhavam is a compound word. Bhas mahapranaha. Yaswanubhavam because of sandhi. Akhila khamaha pranaha. Shruti saram. Akhila shruti saram is a compound word. Yaswanubhavam akhila shruti saram ekam. Akhila shruti saram ekam. Adhyatma dhamaha pranaha deepam. Adhyatma deepam is a compound word.
अतितितीर्षताम् अध्यात्मदीपमतितितीर्षतां तमः अंधं तमोन्धं बिकॉज ऑफ संधि धास्मः प्रणः संसारिणां करुणया आह करुणयाः बिकॉज ऑफ संधि पुराणगुह्यम इज अ कॉम्पाउंड वर्ड तम व्याससूनुम इज अ कॉम्पाउंड वर्ड उपयामि व्याससूनुम उपयामि गुरुं मुनीनां यस्वानुभावमखिलश्रुतिसारमेकम् अध्यात्मदीपमतितितीर्षतां तमोन्धं संसारिणां करुणयाः पुराणगुह्यं तं व्याससूनुमुपयामि गुरुं मुनीनाम् निगमकल्पतरोर्गलितं फलं शुकमुखादमृतद्रवसंयुतं पिबत भागवतं रसमालयं मुहुरहो रसिका भुवि भावुकाः निगमकल्पतरोः is a compound word. Visarga changes to repha galitam निगमकल्पतरोर्गलितं because of sandhi phalam phas mahapranah shukamukhat is a compound word khas mahapranah two changes to the because of sandhi amrita drava sanyutam is a compound word shukamukhad amrita drava sanyutam because of sandhi pibata bhagavatam bhamahapranah rasam alayam rasamalayam muhuhu visarga changes to repha aho मुहुरहो because of sandhi rasikaha visarga is dropped because of sandhi bhuvi bhamaha pranah bhavukaha bhasmaha pranah निगमकल्पतरोर्गलितं फलं शुकमुखादमृतद्रवसंयुतं पिबत भागवतं रसमालयं मुहुरहो रसिका भुवि भावुकाः